Гьанже бицине цо дагьаб нациялъухъ нилъерго. ШаргӀалъ жо бугониги нилъерго, нилъеца нилъ кквечӀони нилъицаха кколел. Аварагас хӀадис буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «ХӀуббул ватӀан минал иман». ВатӀан бокьи иманалдаса бугила. Бусурманчиясе тӀадаб иманалдаса жо кколеб буго ватӀан бокьи. Гьединлъидал, хириял диналъул вацал, нилъер рилълъаса чи, жакъа нилъер чагӀазул бицунеб буго гьаб бакӀалда, цогидал чагӀаз ругон цогидазеги бицине. Гьав чияс кив вугониги росдал чи кквезе ккола. Кквезе ккола. Аварагас хӀадис буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жиндир нафсалъе гӀоло вагъарав, жиндир нафсалъе гӀоло, ай, шаргӀалда рекъечӀого вагъарав, шаргӀалда рекъечӀого гӀадамазе зулму гьабурав чи, жиндир гӀагарав чи защищать гьавун, гьев чи жужахӀалъув вукӀине вугила, гьев чи хвезе вугила жагьилияб заманалъул хвелалъ, капурго. Дица абулеб гьечӀо, рилълъаса чияс къадараб жо гьабулеб бугони, гьев чи защищать гьавилан. Гьединаб жо букӀине бегьуларо. Рилълъаса чияс эбел-инсуца гьабулеб бугониги къадараб жо, гьеб жоялда инкарги кквезе ккола, гьеб жоялъ кумек гьабизе бегьуларо. Амма нилъер росулъа чи, хӀакъикъаталда шаргӀалда рекъон хьвадулев чи, ялъуни шаргӀалдаса арав чи витӀизаве, рекъон хьвадулев чиясе кумек гьабе, хириял диналъул вацал. Гьаб жо буго ватӀанги, ватӀаналда ругел гӀадамалги рокьиялдаса, гьеб жо иманалдаса ккола. Гьеб жо нилъеца нилъеда гьоркьоб цолъи букӀине ккола. Цо кӀиабизе метерисеб къоялъ росдал бокьараб къо борхизе кканани, нилъер цояв довехун, цояв гъовехун, дун гьелев вуго, дун цӀурев вуго, дун дова Махачкалалев вугин абураб жо букӀине бегьуларо. Диналъул рацал руго, гьаб бакӀалда гӀурал чагӀи руго, цо наслу буго, гьаб бакӀалда бокьараб къо борхизе ратизе ккола. Бокьараб къо борхизе ратизе ккола. ЛъикӀалъи ратизе ккола, квешалъи ратизе ккола, квешлъи тӀаса борхизе. Гьеб жо нужеца метерисеб къо дир гьаб буго, доб буго, магӀишат яшав бугилан абизе ихтияр гьечӀо нужер, шаргӀалда рекъон. Гьединго яхӀ-намусалда рекъонги, гьебги нужеца кӀочон тоге.